tal? Buenas tardes, mi nombre es Daniel Sánchez, mayor conocido como Ejecat Sánchez. En esta ocasión le presento lo que es parte de lo que es mi trabajo. Nosotros nos dedicamos a lo que es la investigación y elaboración de este tipo de artefactos sonoros. Algunos están diseñados para darnos ciertos sonidos de animales, algunos son para tocar música prehispánica, o en el caso de los lapichayes, que son más de uso ceremonial. Vamos a comenzar con un canto del Cenzoncle, o Huitlacoche, como se conoce en mi región. Otra de las más emblemáticas es el águila. Tenemos las gallinitas o las chachalacas, que son con agua, se les aplica agua y el mismo gorgoreo, a soplarle el trino hace que suene. Uno de los más emblemáticos o comunes es el jaguar. Luego voy a presentar lo que es el silbato de viento, el silbato de la muerte. Una de las creaciones de mi propia inspiración, de mi autoría, es el del grillo, muy raro conseguirlo. Y les voy a mostrar lo que son parte de lo que son las tlapitzallis o las flautas, la flauta de Tezcatlipoca. Y ahora les voy a mostrar una tlapitzalli doble. El sonido de este batimento es muy genial, me encanta. Espero ya haya sido de su agrado y mostrarle un poco de lo que es mi trabajo. Recuérdanos dónde está ubicado. Claro que sí, mira, sábados y domingos me encuentran en lo que es el corredor artesanal de San Andrés Cholula. Y en las redes sociales me pueden encontrar como Ejecat Sánchez. Ejecat Sánchez. Ok, va que va. Muchísimas gracias, excelente día. Hasta luego.